tiprasa amsai rogo waire waino thangjagai tongmani waire waino naikol jak yang mi tongmani waire waino nukjagai no tongo kami amsai rogo lamsogo haino hai tiprasa news nai tongai khapani tak dai buk songrono kami amsani lokuro naimang no mokol lojak roi hai ke ba mokol nasik mai ngai kok tuma thumnai no kok tum roh roi matolang thangka kami yo thangai noi kha kok tuma ne bisi tei thangai nogi mani ba thangai shogi nogi mani kok tuma khursa thaino kalayo tiprasa kami amsayo hinke ahaino khalayei thingjak tongo korbuk subdivision by khobjak Patimung Korbuk subdivision by Khobjak Mongolsan Paragon ni kaisa Ongonawari Center ro kaisa Khechari Chajak nai hene chenai rok ni bagai Chajak nai nungjak nai ni ব্যবস্থা tongkhano achogoi chajak nai ni ব্যবস্থা korei henei u chwrai rok achogoi chajak nai hene kaisa tang nok hekeba tangai rejak mani phiaba abo complete ungya tei nogoi mankha koktoma thumnai sogin mani agolo sintaxo tei korei tui tongphano hamamang tei filter rokbo hamya kobai kukuru khlai je jagao achogoi chajak nai hene tangai rejak mani arobo musuk khajak pun khibai musuk khibai abo hai kheno mangpli kasai khaika ba mangpli lokna nangkha tiprasa news ni bukhakte khlaiye koktuma abo siminja u rongnok hekeba ongonawari center do dustbin rejak mani henei bo saiman ka phiaba u dustbin bo sabjani khogoi jalang thangka hai henei kok sil chamong tiprasa news ni bukhakte khlaiye nobini man khana serai khlaino aba ikeno polen sin paithai jora roi nai tongni tiprasa news bai tei kok to mane bisinti saiman ka je plastic ni dustbin no khogoi telang jak henei cement ni dustbin kaisa tagai rejak mane abo bo complete ungya ordek khlaino kesajak tini mangpli serai no kasai pheka tei je jaga chwrai rok asogi sajak nai nungjak nai byabostha rejak mane a jaga o musukhi bai punki bai khlai kakang maka khlaino nugjang nang khate abo ni sakao je nukhong henei rejak mane abo gori jakya kaisa wall simino thejak khlai mangpli kasai pheka khanai nai di mang abo parani mungkha Pochin korbo mongol cham korbuk subdivision ne khe je bo ongnabadi center mongol champarani ongnabadi center mane chrai rok no beke kesori eba chama nukma abdi marole beke chari tinyo nuri tinyo abosa sakna boto kangkino chariyo helpa ko kangkino phaiye songchari ge jaira no pono porashuna bo ebuno phongo ge kangkino songchariyo totally ro mane je parao koi poribaro ka abo samung ke chao ro para to 28 poribar no 28 poribar nge totally ro je student himeha abo je chrai ro phai mole sa jona ro ka abole side sifi 10 jona 15 jona ro kanai ro 10-15 jona ro ake phayo nge ro Jeroni master hinke koijon aroka. Onne master to helper. Ke unga bari master kina. Na kire no kayo. Mangnoi. Mangnoi kayo. Mane master ke helper. Mane songna ima. Mangnoi totally mangnoi. Totally mangnoi. Je o ni oklawo je nok te mo sorkong ni kong thangke nok mo. Abole mani ba ye abo nok tang te mi abo saknan. Boy actually ke bo treroni kesul chatma ge ro barinda to chapya ge ro kesul chatma ye bonuk ta o trai pas semester ha ta phuna bo samurong phaya ko ge bo samurong phaya matram ke jungpo simia ni jungpo de ta ke ya ba jungpo samaya actually bo samung rok mole phonching samung suru khemi eba start khemi abole siwo desa abole ang pasu sasumaya ke actually August September jimai habok samung ta mo August September ching samurok mo acha anke September ke ta November karta anke 2 mas
2 4 mas kata bo samung roknya rong ya bo samung asu balut ta 4 mas kata arpo je bo samung no roknya ko tok pho to rongnya ko je abo ro parani leader eba leader khe tongnai eba je samung tang tongnai abo brok ni sni mung role sari deri maino ro liter kitune ni ke to masanai ro chini je bo samung rom nai abo brok ni mung le sidi sifi abata su sa su maya bo samoto ne ni ro ni mu ne 4-5 mas ka bo samung rongnya ko ting pho bo ya ko bini plus ta ro ki pe a ting bo ya ko ke je bo samung tang tu nai bo ni samung tang tu nai no ga ang ku mong tu tadi na pa mang tu bo samung no kini korbu subdivision mongol champara bo pari ye kini che rong ro kesur chak mang tu ye ang ku mong tu sadar ta bo unabadi ni je bonuk ta mo se develop raya ke chini lama kam hi male chungla onek different ma tang tu phuna ke ke buri ke blong wo tui not man da ni tui khon ma ni tre buri ke development cha ma ke ni tribal mo ke ma ti su blong tung apa buri ma blong wo ni blong wo ke develop ya tribal jaga ka blong ke ma tung ke develop ya sadang ta bo na ba de no ni bo tang da ma se develop ngai cái chung biết cái này chỉ làm sao cái abu nó ang sang chụp phiếu jara bo nabari ni tang to này rồi nó để thì nó phải mang thôi để thì nó phải để chỉ ni rồi ni còn bu sadi bi samung gol champara ni bo nabari center ni bo nuk ta ma phải để chỉ ni se ro cái số chat mang thôi ya ang ka bo mo ya phải tako no kya kau sanchu je tripura government no ma sanimchu je bo ongnabadi center eba bo chrai roni kesori chatma abo rest house abo paya ongmo no toile tripura government no ma sanimchu abo kau the sakna ang ta sancho nam phun sang de ang ta sancho bo dai di nó pe mang thôi ya bo budin ma samuna tre pingla tang te na